Kajela Meghalaya kadan palat Nrio Hajar Sanspa Atli Kishnong. Batbon na kini Kishnong kilong kibajangai baha nakasorba Shillong. Haman na Kishnong don kumbasan po hadu Sanspa Atli Kitliw Yeng. Kishnong mau minyang kalong kawe na Kishnong kabakam palatam. Kani Kishnong kadantang santli Kitliw Yeng. Bat ya kani Kishnong laker tawer daki artli kilumba. Ulum light nong kse bat ulum so ting up. Kabakam sngo tanat shushu kalong ba kawa mau khan kaya linti lingba ya kani Kishnong. Bat katuj ter ban ya kendo ya kawa umngi. Kiso kipai kibasyam bat bang baha. Ni baha hakani Kishnong. Kumta kibriu na Kishnong bamarjan. Kum na Kishnong soyong, Kishnong lauslam, Kishnong light lulong, bat na Kishnong light mauhing. Kijuan barabor ha Kishnong mau minyang. Tang ban yo ban bam mat yakini kijaj so maryang. Kajing dan jong ki umpok liu ki bakut bat basngur bah ka kringi ki breu ban wan bam khana hakane Kishnong. Kawa mau khan kadai kawe na kiwa kabakring bah ya kirawan na kaleng kari khasi jantia. Kabakam pela shushu kalong ba kaum katuj hakani kawa leng ba ki mau ki babun rukam. Kaum kalong kabakuj bah bat ki briu ki jus ngau tanat belejingi hakani kawa. Henry namar kajing he palat kaum khamtam hakapor liur. Ki briu ki kham sau tanat banjingi hakum ki benai nai wing ter haduk ki benai jemang.